Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 17, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu PDF le SRA thawn kan ṭangtlang ding ih Sagaing le Magway ramṭhen sung ih um ralhrang camp pawl kan do ding, tiah CPU, CPA in an sim. Ralhrang gate an la. Ralhrang pasarih an thi ih meithal zun nga an long. Ralhrang 17 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. PDF le SRA thawn kan ṭangtlang ding ih Sagaing le Magway ramṭhen sung ih um ralhrang camp pawl kan do ding, tiah CPU, CPA in an sim. Chin Brotherhood sungtel a simi Chin People Union, Chin People Army cun PDF le SRA thawn kan ṭangtlang ding ih Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen sung ih a ummi ralhrang camp pawl luhcil in kan kap ding, tiah tini zan January ni 15 ih an tuahmi CPU, CPA press conference ah Salai Yaw Mang in a sim. Tu hi Chin People Army, CPA cu Magway ramṭhen Pauk peng sung tiang an vong ṭum ih hmunram nor ralhrang pawl an vong kap rero lai. CPU, CPA cu CB hmin in kan feh ding. CB le ICNCC thawn thureltlangnak nei in kan miphun le kan ram hrangah ziangtin kan tel thei ding. Cun CB hi SRA thawn khal pehtlaih awknak kan nei zo ih ziangtin SRA ram ah kan tel ve thei ding. A hleice in Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen sungah kahdonak kan fehpi ding. Tu khalah Chinram saklam ahcun Falam le Tidim peng sungah nasa zetin raldonak kan fehpi ih ralhrang pawl kan do rero lai. Thanglam Laitlang ahcun Magway ramṭhen Pauk peng sung tiang kan vong suk ih ralhrang pawl kan vong do. Thla nga thla ruk lai a si zo, cawl lo rori in ral kan do. Chinram lawng si loin rampi zalennak ding hrang khalah NUG PDF pawl thawn kutkai aw in operation nei thei vivo kan tum, tiah Salai Yaw Mang cun a sim. Ralhrang gate an la. Sagaing ramṭhen Sagaing peng suahnak Monywa Mandalay lamzin ah umhmun khuar in lamzin sukso mipi pawl tangka khong ih puarthau Sagaing Kantalu toll gate cu PDF ṭangrual pawl in tini zan January ni 15 ah an sim ih an laksak ngah thei, tiah Sagaing PDF in thu an suah. Nitin mipi hnaihnok ringringtu Kantalu toll gate cu PDF ṭangrual pawl in luhcil in an sim ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk ruangah Sagaing khuapi lamah dung an sip thluh. An gate sung ih ralhrang pawl umnak inn pawl khal bom an puahsiat thluh. Hi do awknak ah Sagaing PDF nu ralṭha pawl an tel ve ih Sagaing PDF, Lingyung Nginawng Guerrilla Force le Sagaing peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Cuvek thotho in Sagaing PDF pawl cun Mukuk, Mumik lam khalah Operation 677 an fehpi rero lai ih NUG cozah humhimnak zung hnuai ih um PDF pawl thawn ral an do rero, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang pasarih an thi ih meithal zun nga an long. Paku ramṭhen Natalin peng ah khuatin hruai vak hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do ih minung pathum an thi, tiah Burma Revolution Army, BRA hotu Ye Bo La Kyaw in a sim. January ni 14 zinglam nazi 9 hrawngah Natalin peng Nguktu khua lam panin hmunram nor ih lut ralhrang ralkap 70 rual cu PDF ṭangrual pawl in Nguktu khualu an thlen zawngah lamzin ah an rak kap. Cutiin minit 30 hrawng an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung pathum an thi. An do awk lai ah ralhrang pawl in mipi umnak hmui bat in drone an hman ruangah raltlan ding ih timtuah lai Tayet Pingkanyu khuami Ko Zaw Min Thu kum 48 in hriamhma a ngah. Do awknak ahcun minung pahnih an thi ih sizung an thlen hnuah pakhat a thi bet. Ralhrang pawl hi do awknak an ṭheh ve tein dung an sip hngal ruangah ralbawi kikawng cin hriamtuar an um tla si men thei. Ralhrang pawl hi Natalin lam ih dung siptu le Minhla lamah ral do bawm ding fehtu pawl an um. Ralhrang pawl hin drone an hmang ve ih an duhduhnak hmun bom an thlak ruangah tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah. Hriamhma ngahtu hi raltlan dingin motorcycle thawn a feh lai ah a hmai rori ah bom a tla. A hmai, a kut, a ke le a pum a ngah, tiah BRA hotu Ye Bo La Kyaw in a sim. Cuvek thotho in Magway ramṭhen Ṭawngdunci peng khalah Naypyidaw Ṭawngdunci tlangleng zin sirah tangka khong ih ra tlungtu ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih minung pali thi in meithal zun nga an long ngah, tiah Pungnawaṭi PDF ṭuanvo neitu in a sim. January ni 14 zan nazi 8 hrawngah Ṭawngdunci peng Pinchawng khua ih umhmun khuar ralhrang pawl cu Pinchawng khua ihsin Naypyidaw Ṭawngdunci tlangleng zin sir ih Kalama khua ah tangka khong in Pinchawng khua lam pan ih an tlun lai ah PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Do-awknak ah ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun li, 79 meithal zun khat, 40 MM bom paruk, cerek 990, cerek bom 10 le ralphaw pahnih an lo ngah. Mipi pawl dinhmun in ralhrang ket kiangah veivak lo dingah le ralhrang mawtaw pawl nai tukin kan thlun lo pei. Ziangtik lai caan khalah kap aw thei ringring kan si ih kan ralrin tuk a ṭul, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Pungnawa-T PDF, Tayet pengkulh Battalion 5, Makui thlanglam Pakapha le Makui Guerrilla Force pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Ralhrang 17 an thi. Makui ramṭhen Zisacu peng Sinchawng khua Biusawṭi pawl thinlung an sit lai ah PDF pawl in drone in bom an thlak ih Biusawṭi hotu Lin Ṭhet telin minung 10 rori an thi, tiah Zisacu Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. January ni 15 zanlam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Zisacu peng Zisacu Pakhuku lamzin sir ih um Sinchawng Biusawṭi khua ah Biusawṭi pawl thinlung an sit rero lai Zisacu Pakapha pawl in drone in bom an thlakmi a si ih Biusawṭi hotu Lin Ṭhet telin minung 10 rori an thi. Mipi ralkap pawl ih thahmi Biusawṭi hotu Lin Ṭhet hi ralkap pinsin Wanci hlun Su Mawng ih tunu thawn an nei aw ih Su Mawng ih power hmangin ralthuam hriamhrei tampi a neih thei ruangah tualsungmi pawl puarthau tukin tangka khawng ringring. Fala no tete pawl a kai ih pawngsual rerotu a si. A nung ih va kaih tum kan si nain kan dinhmun in a zir lo ruangah le kan cangvai sung a rei deuh ruangah kan thah lawlaw mai. Hi pa hi misual turu tuk a si. Pawngsual thubuai vel hman kan kaihmi a kuthnuai pawl ih an rel dan vek a si le vei nga lai a nei zo. Nunau a ngaih lo deuh tak pawl cu a kaihter hluahhlo ih lock up ah a ret. Cule a hmaisa bik ah amah in a pawngsual ih cumi hnuah a kuthnuai pawl a sangsang tein a pawngsualter bet. Sual lawlaw a si. Ralkap bokhat ti vek tlai cu zohman ṭihmi a nei lo. Amah in a hro ciamco sawn lam kut a thlakmi khal an um. Curuangah kai ding ih kan hual reromi a si. Zisacu Pakhuku lamzin karlak ih um an si tikah cangvai a har deuh ih kan rei deuhnak a si. Kaih ti lam ahcun nunglai rori in kai kan duh nain remcaan lonak tete a um ruangah that lawlaw men kan si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Nunau tampi pawngsual in tualsungmi pawl a hmuhsuam rero ruangah Biusawṭi hotu Lin Ṭhet cu Zisacu Pakapha paralṭha pawl in kai ding an thlingthlaknak thlakhat lenglo a rei zo ih va kaih top hnakin drone ih bom thlak hi a fuh sawn ding an ruah ruangah an thlak thatmi a si thu Zisacu Pakapha in an sim. Drone in bom vei 15 hrawng kan thlak, thinlung an sit lai fangah kan thlak. Mani ah khan Pakhuku ihsin mawtaw thawn ralhrang 200 hrawng an ra ih Pakhuku lamah mithiruang pawl an hei phur. Pakhuku khuapi ihsi khalin ralthuampi an rak kap, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cun Makui ramṭhen thotho Kanmah peng khalah PDF ṭangrual pawl in hmunram nor ralhrang pawl lamzin ah an rak do ih minung pasarih an thi. Ralhrang pawl in khua luhcilh in inn an nawhsak ruangah mipi a zatel sahimnak ruat in khua an suahsan thu Tayet pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu in a sim. January ni 15 zanlam nazi 3 hrawngah Kanmah peng Zinanta palik kem ihsin ralhrang 100 lenglo mawtaw pathum in an ra ih Kanmah peng Pungiu khua ah mawtaw ret in ke in hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu Tayet pengkulh Battalion 4 paralṭha pawl in Min khua kiangah an rak bawi ih an ra thlen zawngah an rak kap. Cutiin minit 10 hrawng lawng an kap aw ih ralhrang lam pasarih an kap that man. PDF pawl khal raldo an ṭheh ve tein thil le hriamtuar um loin dung an sip thluh. Ralhrang pawl cun do an tuah ruangah Kanmah peng Ṭawma Kung khua an luhcilh ih thilman khung pawl an laksak. Cu hnuah Ciosong khua tiang hmunram an hei nor ih mithiruang pawl zawn in Zinanta palik kem ah dung an sip sal. PDF pawl khal in an dunglam in an hei dawi vivo ih zan nazi 9 le minit 30 hrawngah khan Zinanta palik kem ah 40 MM in voi li an kap bet. Hi ṭum khalah kem sung rori an kap ngai ih thil le hriamtuar an um bet men thei. Mizan January ni 16 zinglam ihsin cuih ralhrang pawl in ralthuampi an kap ciamco ih Minrung peng, Kandun, Lepia, Lepuah khua pawl luhcilh in inn pawl an bauhsak ruangah mipi pawl cu sahimnak ruat in khua an suahsan thu tualsungmi pawl in an sim. Hi ralhrang pawl hin January ni 5 ihsin hmunram an nor zo ih Minrung peng Taphankai khua ah inn riat le Pazinra khua ah inn 38 an nawhkangsak zo. Cuih tlunah Tayet peng khalah khua pasarih an luhcilh ih thilman khung pawl siseh fangfai tiang an laksak, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.